ac Elliw Owen, di Elliw methu bod yma chwaith. Reit, oce. Alla diddordeb rywun? Nag oes, cofnodion, na i gynnig bod nhw'n gywir, sy'n rhywun yn eilio. Bod nhw'n gywir? Newch chi ddangos os ydych chi'n cytuno, sglwch chi dda, chi llaw. Ni, dwi'n neb yn gwrthwynebu hyd y gwelai. Diolch yn fawr iawn chan hynna. Dwi'n dreindio i'w 6 wan, penodi aelodau gwasanaethu ar panel ymweld. Da wedi bod hwn o blaen, do. Ie, diolch. Diolch Gadeirydd. Fel da chi'n gweld, mae'r panel ymweld y de ac y gogledd yn llawn. Os da chi os da chi'n hapus efo'r drefn, fel mae wedi bod dros y flwyddyn dwytha, felly dwi'n argymell bod ni'n parhau efo'r aelodaeth y ddau grŵp. Oni bai bod rhywun eisiau newid. Ryw sylw gen rywun? Nag oes, newch chi ddangos bod chi'n cydweld, felly sgwlwch chi dda? Dwi'n sgwadi'ch ddilo? Edgar fi lawr fyny, Gadeirydd. Amen. Delyth. Edgar, ydych chi eisiau dweud rhywbeth, ydych? O, ie, mynd i gynnig o'n i ros y fes, diolch. Iawn, diolch yn fawr. Mae Delyth eisiau siarad? Na. Oce. Na. Iawn. Pawb cydweld felly, yndi? Diolch yn fawr. O'n i ar i'r 7 adroddiad adolygu ar gynllun datblygu lleol Eryri. Jonathan eto. Diolch yn fawr iawn, Gadeirydd. Ie, na i gymryd yr eitem yma yn absenoldeb Elliw. Elliw fysa wedi cyflwyno hwn i chi'n arferol, mae hi'n ymddiheuro wedi methu bod yma heddiw. Da chi wedi gweld yr adroddiad yma o'r blaen, daeth hwn o flaen chi mis Mawrth, cyn iddyn ni fynd allan i ymgynghori hefo, doedd o ddim yn ymgynghoriad llawn cyhoeddus, mae'r ymgynghoriad ar y ddogfen yma yn ymgynghoriad ar gyfer rhanddeiliad allweddol, ddim ar gyfer y cyhoedd yn ei gyfanrwydd. Felly, os ewch chi'r ail dudalen ar y adroddiad blaen, fel da chi'n gweld ar y diagram ar y gwylod, hwn ydy'r ail gylch gwyrdd mewn ffordd, dyna ydy'r pwynt da ni fyny at yn y broses o adolygu'r cynllun, sef hwn, maen nhw gyd yn gamau statudol. Bedyr hi o tudalen? Dalen 10 ddim yn y prif ddogfen yr adroddiad, yn yr adroddiad blaen, tudalen 10 ar y papur ar Pwyllgor, ia. Felly mae hwnna'n dangos i chi y broses o adolygu'r cynllun gyd yn gamau statudol. Da ni ar yr ail pwynt gwyrdd heddiw. So hwn ydy'r adroddiad adolygu. Ac jyst mwyn eich atgoffa unwaith eto, mae hwn yn rhyw fath o sylfaen dystiolaeth. Da ni am ddefnyddio pryd da ni'n mynd fewn rwan i'r broses o adolygu'r cynllun. Fel da chi'n gweld, da chi wedi gweld y fersiwn blaenorol. Mae hwn wedi bod allan i'w ymgynghori dros yr wythnosau dwytha. Byddwch chi'n darllen bod ni wedi derbyn 46 y sylwadau gan 12 o ymatebwyr gwahanol. Ac ai ddiolch i'r pobl sydd wedi gwneud sylwadau ar hyn, oedd y sylwadau yn hynod drylwyr a manwl ac yn ddefnyddiol iawn i ni fel swyddogion cynllunio. Felly mae'r newidiadau, mae'r ymatebion gan ymgynghoriad gyd yn y cefn hefyd, gan gynnwys ein ymateb ni i'r sylwadau. A mae'r newidiadau da ni wedi gwneud i'r adroddiad adolygu wedi'w uwcholeuo mewn melyn yn yr adroddiad. Felly, da chi'n gallu gweld y pethau da ni wedi ychwanegu yn dilyn yr ymgynghoriad. Felly'r argymelliad heddiw wedi chi ei gymredwyo'r adroddiad adolygu hefo'r diwygiadau da ni wedi gwneud yn dilyn yr ymgynghoriad. Felly, hapus i ateb unrhyw gwestiynau ar y manylder, os oes yna unrhyw gwestiynau. Iawn, diolch yn fawr iawn. Rhyw sylw gyda neu gwestiwn? Brian. Thank you, Chair. Yeah, one sort of comment question, and it's quite possible I missed this. Whether there's any explicit reference in the the background papers to the carbon strategy and the need for that to be referred to
within the development of the policies going forward. I know it's there, and I know that'll be covered within the carbon strategy itself. But I didn't notice explicit reference to that within the documentation, and just for completeness sake, wonder whether it's too late to include a brief reference to that in either section 5 or section 6. Na, da chi'n gywir, Brian, dio ddim yna yn benodol oherwydd di'r strategaeth ddim wedi gwblhau eto fel da ni wedi trafod yn y grŵp carbon, ond dwi'n meddwl fysa o'n ychwanegiad teg, felly fydden ni'n reid brawddeg ychwanegol yn cyfeirio gynnwys y strategaeth yna, pan ma'n barod. Iawn, Brian? Yeah, I'd be happy with that. Yeah, thank you. Diolch yn fawr iawn. Naomi? Diolch. O'n i jyst eisiau dweud, os yna bosib cynnwys rhywbeth ar tai cydweithredol neu tai dan arweiniad gymuned? Ie. Nes i'n gweld dim byd ar hebo, nes dwi ddim gweld o ac mae o yna. Sgyn si rhywbeth penodol fan yna, jyst cyfeiriad cyffredinol at I gynnwys o? At gynnwys o mewn polisia fel cynorthwyo tai cydweithredol a tai dan arweiniad cymunedol. Yn sicr mae'n rhywbeth da ni'n gweithio tuag at yn y cefndir, felly hapus I gynnwys yna. Diolch. Diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn, Naomi, hwnna'n bwysig iawn. Delyth? Diolch. Yn dilyn mewn ffordd ar yr un trywydd a Naomi, ddweud y gwir, gyda ddau sylw ac un cwestiwn, ddweud y gwir. Ddau sylw ynglyn ar yr polisia tai a tai fforddiadwy a cartrefi pobl lleol. Diolch yn dod trwodd gyda I o'r adroddiad, fel o'r cynllun, fel ac y mae ar hyn o bryd, bod na gydweithio agos ac falle bod na rhwng strategaeth dau a tai Cyngor Gwynedd ei hun felly, gan bod nhw bod Gwynedd yn wedi fod yn adeiladwyr a datblygwyr o tai fforddiadwy, a mae'r strategaeth yna'n hynod o bwysig. A dwi'n yn gweld Gwynedd wedi nodi fel un o'r rhanddeiliad yn yr adroddiad yna, falle bod modd datblygu dim bach mwy ar hwnnw. Ond mae yna un sylw gyn un o darparwyr tai fforddiadwy hefyd yn yr ymgynghoriad efo'r rhanddeiliad ynglyn â gweithio'n agosach efo'r darparwyr tai fforddiadwy, Cynefin, Adra, North Wales Housing, ac falle bod angen jyst mynd I fewn a cydweithio mwy agos efo nhw, cos mae nhw'n datblygwyr hefyd ac yn gweithio efo busnesau a da contractwyr lleol I adeiladu tai. Dwi'n meddwl bod hynny'n hynod o bwysig bod ni yn cael yr sgyrsiau adeiladol ar y cychwyn yna. Falle bod nhw'n digwydd, diolch yn dod allan falle yn yr adroddiad beth sy'n o'r ymlaen yn llygyd I. Ac yn drydydd, jyst cwestiwn di hwn. O ran monitro perfformiad cynllun, dwi'n gwybod, oes na fod, di'r timescales ar ran pryd mae'r gwelliannau yma'n mynd I ddigwydd o fewn y flwyddyn yma, beth sydd wedi adnabod ar hyn o bryd, ddim yn glir I fi, mae o'n aspirational, mae'n teimlo fel bod yn aspirational felly, neu falle bod o fewn y flwyddyn nesaf, ond di hwnnw ddim yn glir yn adroddiad, bod ni jyst yn gallu gweld ar un tabl lle da ni arni, yda ni wedi gwneud cynnydd ynglyn ar be da ni wedi dweud bod ni'n mynd I wneud yn yr adroddiad yma, rhyw fath o rag status fel bod ni'n gallu cael golwg ar hwnnw mwyn craffu mwy effeithiol. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Still fan'na, Jonathan? Yna jyst dod nôl sydyn o'r hwnna. O ran y gwaith da ni'n gwneud efo'r rhanddeiliad, dwi'n meddwl, Delyth, mae hwnna'n digwydd yn gyson yn barod. Da ni'n gweithio'n agos iawn efo awdurdodau Conwy a Gwynedd. Da ni'n cyfarfod nhw yn eitha cyson. Hefyd, ar ni sefydlu fforwm tai Eryri, partneriaeth tai Eryri, rhwng yr awdurdodau tai, ni, Adra, Cynefin, Daru ni gyfarfod, oedd ni'n cyfarfod bob 6 mis ar hwnna I gychwyn, da ni heb gyfarfod am dros flwyddyn nhw, ond hefo'r adolygiad y cynllun, bydd o'n amserol I ni ailgydiad yn y grŵp yna. Felly mae yna lot o stwff yn digwydd yn y cefndir o ran cyfarfodydd a cydweithio. Dwi'n reit hyderus bod hynna'n digwydd. Ar y sail tystiolaeth, dwi'n meddwl mae hwnna'n cael ei wneud yn yr adroddiad monitro blynyddol. Mi fyddach chi fel aelodau yn derbyn adroddiad bob hydref.
sydd yn cynnwys ystadegau ar sut da ni'n neud o ran cynnydd ar tai fforddiadwy, niferoedd tai ac yn y blaen. Felly dyla hynna fod yn dod allan yn yr adroddiad monitro blynyddol, dwi'n gobeithio. Diolch, diolch fawr. Diolch. Rwy'n arall yn siarad yma. Llaw Iwan. Ie, mae yn y sefyll, mae Dilwyn efo ail fyny'r peth amser a mae Anwen wedyn. Dilwyn. Diolch yn ymwneud. Ia, dim ond yn byr mewn gronedd i gael arweiniad, sgynna i Siowan. Mae'r cyfle wan yn agor yn rhag ofn i mi gam arwain cyngorau cymuned. Mae'r cyfle i ni fedru trafod efo'n cyngorau cymuned wan i weld ydyn nhw medru adnabod darnau o dir lle fysa posib cael tai fforddiadwy. Ydw i'n iawn yn deud hynny? Ne, diolch. Ie, fysa chi'n gallu, mae jyst pyn bach yn gyn amserol, sa'n deud ar hyn o bryd. Yndi, dyna ni ar yr ail bwtwm coch yma mawr ti'n deud mae hynny, ia? Ia, na ni. Ac ar y pwynt yna hefyd, mi bydden ni yn cysylltu hefo'r cyngor y cymuned i ddeud bod gwych yn agor. A beth sgynnon ni hefo adolygu y cynllun y tro yma hefyd, cyn bob ymgynghoriad allweddol, da ni'n creu, fatha mae Ellen Hughes yn yr adran polisi chwarae teg wedi creu fatha'r fforwm cyngorau cymuned yma, lle da ni'n cael bron rhyw fath o pre-meeting hefo'r cyngorau cymuned i dweud, mae hwn yn dod, a dyma beth sy'n rhaid i chi baratoi ar ei gyfer, so mae yna rhyw fath o rhag rybuddiad i'r bob cyngor cymuned, felly dylen nhw ddim gobeithio methu unrhyw gyfleoedd i gael ar y pwynt allweddol. Mi fydda hynny felly, Dilwyn, yn hyd y fynd gobeithio gyda rhestr aros cymdeithas tai, neu oedd o fforddiadwy bod rhywun person lleol preifat godi tai fforddiadwy hefyd, ynddo. Mae'n yr un gymdeithas tai yn mynd i godi tai, ond i bai bod enw ar ei gyfer nhw. A mae cydweithio fan'na fo'r cymuned y lleol. Dwi'n ymwybodol o hynny, diolch gyda. Iawn, diolch. Anwen? Just sylw sgynna i un cwestiwn. Dudalen atodiad 3, dudalen 102, 121. Mae'r adroddiad yn uniaeth Saesneg. Camgymeriad i hwnna neu bod wedi cael roed i mewn yn y pecyn Cymraeg? Neu oes na ddim cyfeithiad achos mae yna sylwadau gyn gyngor cymuned Llanuwchllyn gyn Rhys Pyw, a dwi'n siŵr sa'n nhw'n gweld o, fysa nhw'n hapus o gwbl i weld o mewn uniaeth Saesneg. Dwi'n isio chi i enw'r parc gael i dynnu trwy'r mwrdd yn rhoi don yn Saesneg yn yr rhaglan Gymraeg. Ie, dwi'n cymryd camgymeriad ydy, ond mae pob beth yn ddwyieithog fel arfer. Ni'n trafod y felwyn oed, ond ni'n cweith yn dall pam oedd hynny wedi digwydd. Dwi'n cymryd camgymeriad ydy jyst yn yr achos unigol yma. Mae gen i felly ymddiheuriadau am hynna. Diolch yn fawr. Gerwyn arall, eisiau rhoi deud y beth? Mae Ifor wedi rhoi ei law i fyny yn y stafell. Dwi'n meddwl gweld Ifor. Ia, diolch yn fawr a llongyfrchiadau Elin am gael cader eto. Diolch Ifor. Diolch. Fyswn ni'n jyst eisiau rhyw fath o esboniad sut mae polisiau sydd yn ffidio fewn i'r cynllun cenedlaethol 2020 yn croesi drosodd hefo'r SDP newydd sy'n cael ei ffurfio yn yr Combined Joint Council newydd sydd o'n blaen ni yn y 2 mlynedd nesaf yma. Diolch yn fawr. Ie, wel, o ran y cynllun cenedlaethol, yn amlwg gafodd hwnna i fabwysiadu ar ôl y cynllun datblygu lleol sgynnon ni ar hyn o bryd, felly bydd rhaid ni edrych yn ofalus iawn ar cynnwys y cynllun cenedlaethol efo unrhyw bolisi yn yr adolygiad yma. O ran, mae'n gwestiwn da o ran y cynllun rhanbarthol, cynllun datblygu strategol, fel mae'n cael ei alw. Hwna i rhain chi sydd ddim yn ymwybodol, hwna di'r cynllun datblygu newydd fydd yn gweithredu ar draws Gogledd Cymru. O ran y gyfraith, mae rhaid un cynllun datblygu lleol ni cymryd ystyriaeth llawn o'r cynnwys y cynllun Gogledd Cymru. Mae'r amseriad ddim yn berffaith,
ydy gwir y peth. Dwi'n meddwl fydd cynllun datblygu ni yn symud ymlaen chydig bach ar flaen y cynllun Gogledd Cymru. Felly, o ran cymryd ystyriaeth o cynnwys y cynllun rhanbarthol, mae'n creu bach cyr pen oherwydd da ni chydig bach o'i blin nhw. Da chi wedi gwneud yn eitha glir fel aelodau, da chi'n isio adolygu'r cynllun, mae yna materion tai a bethau da ni eisiau gael fyny i'r cynllun datblygu lleol, a da ni fel swyddogion yn derbyn hynna, felly da ni ddim yn meddwl bod o yn beth doeth i oedi a disgwyl amdan cynllun Gogledd Cymru, oherwydd dwi'n siŵr pa mor hir byddwn ni yn disgwyl. Felly da ni wedi cymryd y penderfyniad i symud ymlaen o'i flaen o. Bosib, mae hynna yn helpu ni cael rhyw fath o ddylanwad gwell ar cynnwys y cynllun datblygu strategol, y cynllun Gogledd Cymru. Ond yn amlwg mi fyddwn ni'n cydweithio'n agos hefo'r swyddogion sydd yn paratoi hwnna hefyd. Felly, dwi'n gobeithio di ddim yn mynd i greu gormod o broblemau i ni, ond mae yna chydig bach o cyr pen hefo'r amseriad. Mae yna'n bach o bryder. Oes, wel, mae yna risg. Y risg mwyaf ydy, os mae yna rhywbeth sydd yn y cynllun Gogledd Cymru, sydd yn gwrthdaro yn cynllun ni, a da ni'n newydd fabwysiadu cynllun ni, mae hynna reid ni mewn lle eitha anghyfforddus o ran sut da ni'n gweithredu y polisi ar y cynllun wedyn. Y gobaith ydy, os da ni'n gweithio'n agos hefo'r swyddogion sydd yn paratoi'r cynllun strategol, dylen ni osgoi'r problem yna, ond medrai ddim gwarantu bod hynna'n mynd i ddigwydd oherwydd maen nhw'n ddau broses ar wahân, efo prosesau democrataidd ar wahân. Felly medrai ddim sicrhau bod hynna'n, bod ni'n mynd i osgoi problemau, ond ma'n ni'n neud yn gorau i osgoi nhw. Diolch yn fawr. Iawn, diolch. Olwyn, mae Edgar eisiau siarad yn y stafell. Edgar, wedyn John. Iawn, efo'r cynllun newydd, dwi'n gwybod mynd ar ei hon, dwi'n meddwl bydd o'n mynd y fwy ar ei hon i nhw beth da ni wedi bod bryd o soffa. Mae yna bosib newid i ni lawr lein, does? Beth ydych chi'n fel? Wel, i adio neu newid beth yna gyda ni. Wel, Os oes y gwrthdaro dwi ddim. na, os mae yna gwrthdaro, da ni jyst mewn lle mae yna bolisi yn gwrthdaro sydd yn broblemus oherwydd, fel da chi'n gweld o'r amserlen yn hwn, mae'n cymryd 4 mlynedd i baratoi cynllun, ac unwaith da ni wedi mabwysiadu, sef yn 2027, dwi'n meddwl ydy'r bwriad, unwaith da ni wedi mabwysiadu, da ni methu mabwysiadu yn flynyddoedd eto. Felly, os mae yna wrthdaro, mi fydd yna wrthdaro mewn polisi rhwng y cynllun strategol a'r cynllun lleol. Fel dwi'n dweud, y gobaith ydy byddwn ni'n osgoi hynna wrth yn agos efo swyddogion y ddau gynllun. Mae'n mynd yn broblem wedyn, di. Gawn ydy'r risg efo'r gwahanol hynna o gynlluniau datblygu. Iawn, diolch yn fawr. John? Ymddeiriadau gyntaf bod yn hwyr o'n i'n cael job blogio fewn. Mae un peryder a dwi wedi bod yn sôn am hwn stalwm ydy, pan mae yna rhywun eisiau codi tŷ ar adeilad ar fferm ag ati i'r teulu. Maen nhw'n gorfod talu swm cymunedol o'r 60,000 ag ati, a fedra nhw'n fforddio fo. Os yw rhyw ffordd fedrith y polisi newid i wneud hwnnw fwy teg, peth arall ydy, os o'n di ha, maen nhw'n cael dros am ddim. Sydd i fi'n hollol wrthrin i beth o'n i isio. So, ell gan ei fod rhywun isio droi o'n dihan dalu 60,000, a rhywun isio cartref efo hun ac yn ifanc yn Gymraeg, a cael neud am ddim, a hwnnw i fi yn wrthrin i gychwyn. Arall gyfeirau amaethyddol, mae'n lot o newidiadau yn y byd amaethyddol, taliadau, dyn ni'n siŵr sy'n ei glasur mewn rhyw chydig o fisoedd am flwyddyn nesaf. Mae'n mynd yn llawer iawn tynach, os ydyn ni eisiau'r iaith Gymraeg i fyw, mae'r rhain i edrych ar ôl yr ochr amaethyddol, yn nhw ydy cefn gwlad ni mewn ffordd, unwaith ni'n colli'n pobl ifanc, ac seg os arian yn y job. Felly mae'r rhaid i wneud arall gyfeirio llawer an haws, llawer an fwy hyblyg mwyn cadw'n pobl ifanc. Enghraifft, polisi safleoedd teithio gwersyllad, o pan a fedra i godi rhyw chydig, os ydym ni'n gadw rhywun ar y fferm, pan a fedra i newid y polisi na rhyw chydig. Beth arall sy'n ymrhyder i fi dyn parcio ceir ymwelwyr, da ni'n gweld bob blymyn holiday, da ni'n negyddol ar y teledu. Papurau newydd, da ni'n negyddol.
A dydw i ddim eisiau gweld y gyfleus yma am parc Eryri. Mae rhain, da ni wedi dweud o'n y 3 blynedd, neu dal yn yr un twll, mae'n hen bryd o'r allan o'r twll yma, ac edrych ar y polisi yma, wel be fedra ni'n wneud, dydy beth sydd gyda ni ar hyn o bryd ddim yn gweithio. Dydy riggins yma ddim yn gweithio. Mae'r rhain edrych ar hwn, achos dwi'n siŵr fod y cadeirydd yma, peth bod mae'n cael phone calls gen gwahanol bapur ag ati. Mae'r rhain i symud ymlaen ac edrych y fanwl ar hwnna. Oce. Iawn, diolch John. Jonathan, dyn ni ôl. Ie, mae hynna'n pwyntio mynolder. Mi fyddwn ni'n gallu edrych ar pryd mae'r amser yn dod i edrych ar y glo man y polisia. Da ni ddim ar y pwynt yna eto, felly dwi'n siŵr bydd yna gyfle i edrych ar mynolder polisia. Jyst un cywirdeb bosib o ran trosi adeiladau i dau haf, John. Da ni mond yn caniatáu hynna i ddigwydd ar ffermydd oherwydd yr angen i annog arallgyfeirio. Felly, mae'n chi mond trosi tu i dau haf heb dalu'r swm gymudo os da chi ar ffarm oherwydd y polisia arallgyfeirio. Ond, ie, glo man y polisia, mi fyddech chi gyd yn cael cyfle i edrych ar hynna mewn amser. Iawn, diolch yn fawr. Unrhyw beth o'r parcio, os yw rhywun wedi adael mynd i fod, ydyn ni dal mynd i fod yn y papurau efo'r cael y ceir, cael y twy allan ag ati, os yw rhywun wedi fod nhw? Ie, eto, bydd yn amser i'r Pwyllgor cyfan edrych ar y polisia yma. John, ddim rwan ydy'r amser i ni adolygu'r mynolder y polisia. Da ni'n edrych ar tystiolaeth ar un bryd, jyst ochr strategol tystiolaeth. Mi ddaw'r amser i edrych ar geiriad polisia a cyfeiriad polisia yn y camau nesaf mewn ffordd. Iawn, John. Diolch. Louise? Field PR. Yeah, okay. Hang on. 3K3. Yes, sorry about that. I had an incoming call, and when it says stop, hold, my brain goes, I just wanted to say I agree with John, particularly about the parking issue. It is a fine balance, isn't it? We want people to come and see our stunning national park, which we're so lucky to live in, Danny Lucas, Danny View. But it does get pounced upon that we seem to be sending out a no visitors message. And obviously this doesn't happen just here, it happens in all the national parks and the beauty spots. I've got a feeling that this year might be worse than ever with the cost of living crisis. I think more people are going to have, staycations they're called. We don't want to have a no visitors message going out there, but we definitely need to address it. So we all need to get our thinking caps on and find a way that we can do it to welcome visitors, but keep the ethos of the national park sound and safe. I know during holidays, parking is chaotic in hotspots and rubbish increases too. We need to sort that out. I don't know if the national park has any influence on how rubbish is cleared up, bins provided. I know there is a school of thought that with no bins available, people will take their rubbish home, but that's not the case always. So yeah, it's a difficult problem. I do agree with John, we need to look at that policy in particular. Thanks, Chair. Iawn, diolch Louise. So rwy'n arall eisiau deud rhywbeth? I ofyn cwestiwn? Os nad oes, gawn ni gynnig ac eilydd. Mae'n law i fyny gan Joe. Gan fwy? Hi, cheers. It might sound a bit. Hi, thank you. Might sound a bit crazy, but when we have a tourism business in the area, cafes, restaurants, B&Bs, do they sign up to a code of conduct? So if they're sticking to the rules, they then can feed that into the clients that they have come in to visit them. Dwi'n siŵr mae hwnna'n rhywbeth da ni'n neud yn y cynllun yma. Mae gen i strategaeth
twristiaeth gynaliadwy sydd yn cael ei wneud ar wahân, sy'n mae'r bethau yna'n cael ei bigo fyny yn y mannau gweithredu hwnna, ond dio ddim rhywbeth sydd yn cael ei bigo fyny yna gynllun datblygu lleol. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Sylwyd am gynnig bod ni'n derbyn? Cyngor yn cynnig yn y stafell, a mae dal i fyny. Cynghorydd Cynllunio, ia? Ia. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Pawb cydweld, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Diolch yn fawr iawn. Gariad. Iawn, awn ni flaen i rif 8.1. Hoed hafod y Bryn Llanbedr. Alex yn cymryd hwn, ia? Diolch, Mr. Cadeirydd, ydych chi'n clywed fi? Yndan. Ie, Mr. Cadeirydd, cais ydi hwn i ar dir sy'n berchen i'r awdurdod jyst tu allan i ffinia pentref Llanbedr, lle. So mae o'n wneud newidiadau i'r mynediad bresennol mae ar ryw ar hyn o bryd, ac y pwrpas y lledu'r mynediad ydy gael hawsach i gael periannau bell yna i reoli'r tir, lle. Cais eitha bychan ydy a mae'n mynediad yna'n bresennol, ond jyst bod nhw'n lledu hwnna yn wneud o fwy saff, lle. Galluogi'r cais yma yn hawsach i reoli gwella beamrwydd ar y safle, lle. Na ddim torri coed yn byd i baratoi ar gyfer y wneud y newidiadau y fynedfa, lle. Ac fydd o'n colli 4.5 metr sgwar o arwynebedd o goetir, ond fydd yna blannu ychwanegol yn ymlaen ar ôl y gwaith cael ei wneud, lle bydd wal cerig yn cael ei reid yn ôl hefyd, a bydd y gat ar y safle yn gat bren, a wedyn fel wedi dweud, bydd y gwaith yn hwyluso reolaeth y safle yn y dyfodol, sy'n cynnwys rhywogaethau ymledol o fewn y goetir, ystyried bod hyn yn ychwanegu at gwella'r safle. Doedd yna ddim gwrthwynebiadau i'r cais, cyfoeth naturiol Cymru'n hapus efo'r gwaith hefyd, so am odol, da ni'n argymelliad gyda'r caniatad cynllunio gyda amodau. Iawn, diolch yn fawr Aled. Gawn ni weld pawb ar y sgrin ŵan, os gwelwch chi dda. Diolch yn fawr. Ryw sylw gen rywun, neu gynnig. Anwen efo llaw i fyny fama. Anwen? Iawn, diolch yn fawr. Ia, dwi'n cynnig yr argymhelliad, ond mae gynnau, a dwi'n falch bod o yn cael ei ganiatáu, gynnau ddau sylw bach. Mae'n dweud, o dan disgrifiad y safle, bod o'n cael ei reoli gan gyfeillion coetir Llanbedr. Bellad ydw i'n gwybod grŵp o wirfoddolwyr. Di'r grŵp yma ddim yn bodoli mwy, fel dwi'n dallt, ond i'n arfer bod yn rhwm yn hwn. Dwi'n meddwl bod nhw wedi chwalu, dwi'n gwybod bod yna rei nhw wedi symud i ffwrdd, ond mae le bendigedig i fynd, os gynnwch chi 5 munud, da chi'n gallu cerdded, mae fe rhyw syrcyl i gerdded, mae le bendigedig i fynd a pethau yna. Hefyd, yn y lle cyngor, mae'n dweud o ran arwynebedd y wal gerig sydd i'w ffynnu, cael gwneud hynny'n ofalus a llaw yn unig. Fysa bosib yn fanna wneud yn siŵr bod rei lleol yn cael y gwaith, achos mae yna hogia lleol sydd yn gwneud gwaith cerig, a maen nhw'n gwneud gwaith bendigedig. Felly bod yn dyst i hynny. A rei lleol, os da chi eisiau, felly chi gysylltu o fi, swn i'n gallu rhoi rei enwau i chi. Mae yna amryw yn yr ardal sy'n gallu gwneud hynny. Ie, amlwg diolch yn ystyriaeth cynllunio, ond falle manylion i Mynediad Roberts, chi sydd wedi cyflwyno'r cais ar Boradau Gadwygaeth. A dwi'n siŵr sy'n nhw'n defnyddio bobl lleol. Dwi'n rhoi enwa fo. Wedyn, efo just hynna, o'r sylw, dwi'n argymell bod ni'n caniatáu y cais. Diolch yn fawr. Edgar? Ia, dwi'n gwybod lle da ni ar gynnig ag eilio, ond... Anwen efo gynnig. Na eilio felly. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Sylwch chi siarad eto?
Ac oes oce, awn ni bleidlais felly. Pawb sydd o blaid, mwyn chi dangos os gwelwch chi dda. Te gwela I, mae hwnna wedi i'w gario. Iawn, Diwan? Dwi'n wedi gario yndi. Iawn, diolch yn fawr iawn. Awn ni ymlaen i'r buddion gorfodaeth. Dudalen 139. Rwy'n eisiau codi'r beth yma? Mae hem machno un beth oes o coed ar ben y rhestr yma. Gwchwyn o fan. Dros dudalen, rhestr achosion cydymffurfiaeth. Dudalen 2 neu 140. Yw sylw fanna? Dros yr dudalen i dudalen 4, 142 o'r ochr. Rhif 5. Rhif 6. Dudalen 7. Sorry, Chair. Sorry, Brian. Sorry, I was going to raise a question on page 4, but I didn't realise we were on page 4 because the translation got lost. Okay. Under number 11 on page 4, and this is the first of several where we've got cases that are sort of 2020, 2018, and the update since the last meeting basically just says we're awaiting a response. So how long do we wait before action is taken, where we're waiting sort of for further information or data or something like that? Because as I say, later on in the document there are some at 2018, and I know it varies by case, but it seems to me that 2 years is long enough before we move things on. Otherwise they sort of hang around forever, which drains staff time or whatever. So should they be withdrawn, or should it move on to a more firmer basis? Diolch Brian. Dwi'n gytuno efo'r egwyddor yna. Hefo rei ohonyn nhw, mae yna ddiwedduriadau sydd wrach ddim yn cael ei adlewyrchu yn yr adroddiad, so mae yna waith i ni wneud fanna. Felly, mae bob achos yn wahanol mewn ffordd, ond dwi'n derbyn y pwynt, Brian. Yn amlwg, mae yr un stori da ni'n dweud bob Pwyllgor. Mae gennym ni mond Alys Drian sydd yn swyddog rhan amser ar hyn o bryd. Jyst ar gwybodaeth i chi, dwi'n falch iawn o ddweud mae gennym ni swyddog cydymffurfiaeth newydd yn cychwyn hefo ni wsos nesaf. Felly, ac efo'r newidiadau yn y strwythur hefyd bydd Jane yn rhaid i amser i nôl i fewn i'r materion cydymffurfiaeth cyn bo hir hefyd. Felly, dwi'n gobeithio mi fydd yna welliannau o ran ein capacity ni yn yr misoedd nesaf yma. So mae'n rhannol i wneud efo capacity staff, rhannol i wneud efo na stwff yn digwydd ar yr ochr yma sydd wrach ddim yn cael ei adrodd yn llawn yn beth sgynnych chi o'ch blaen chi hefyd. A weithiau dyn nhw jyst ddim yn cael ei diweddaru ers y Pwyllgor dwytho. Felly mae yna waith i ni wneud fanna hefyd. Yn derbyn y pwynt. Gen Dafydd sylw i wneud. Ar pwynt 11, dwi wedi bod mewn cysylltiad gyda perchenog a maen nhw wedi dweud bod nhw wedi bod mewn cysylltiad gyda planning agent i roi cais mewn, felly dyn ni'n aros am hwnna ar hyn o bryd a gobeithio erbyn y Pwyllgor nesaf bydd yna mwy o diwyberiad i gael ar y cais yna. Cwestiwn ar ei Brian ofyn hefyd oedd, am faint dyn ni yn aros i gael cais neu ydy bosib i wrthod o a wedyn bod nhw'n symud? Mae 2 flynedd yn hir de. Derbyn y pwynt. Dwi'n gwybod os Alys ti eisiau dod fewn ar rhywbeth yma. Dwi'n bach yn anheg reit ar y spot wrach yn y gyffredinol. Mae'n dibynnu ar sefyllfa efo'r cais a beth sydd wedi cael ei drafod efo'r achos ei hun. Mae'n dibynnu be ydy'r gwyn hefyd a beth sydd wedi digwydd yna. So mae'r amser da ni'n roed a
ffordd da ni'n delio efo fo yn newid yn dibynnu ar be di'r achos a be di'r pryderon yna lle hefyd. Iawn, oce, diolch yn fawr. Ond os ydy'r ceisydd yn dyn afresymol o hir ddim yn ymateb, pam wnewch chi wrthod o? A wedyn mi ddawn ni ôl wedyn. Ie, mae hynny'n opsiwn cadeirydd, mae hynna'n rhywbeth da ni yn gwneud, da ni'n cymryd camau os mae'r perchenog ddim yn cydweithio hefo ni, mi nawn ni gymryd achos ni erbyn mi nawn ni wrthod cais cynllunio neu os dyn nhw ddim rhoi cais yn y gwbl, da ni'n cymryd camau gorfodaeth hefyd, mae hynna yn digwydd mewn sawl achos. Iawn, diolch yn fawr. Brian? O'r llaw i hynny, hyn lawr di? I think I just wanted to come back on that point, Chair, if I may, that I think, with the changing staffing, hopefully some of the comments may be tightened up a little bit so they're not quite so, open-ended, because it really looks quite strange that if, the last action was some time ago, and we haven't received, anything further, it just looks very, very odd and very open, and that some time frames around that would be more meaningful to know that the case is actually progressing, or whether it's really in the long grass. That's really the point. That it's hard to know sometimes from looking at these whether they're just in the long grass or whether there really is something likely to happen in the not too distant future. So that's all. Dwi'n derbyn y pwynt, a nawn ni edrych yn hynna. Unwaith mae'r cyflenwad staff yn dechrau llenwi eto, nawn ni'n sicr edrych yn hynna. Iawn, diolch yn fawr. Dalen 4 o hynna o'r un mlaen, o'n i dalen 5. Mae Edgar efo i law i fyny fan. Ar rhif 23 ar tudalen 7, ia? Castell Cydwm. Cyn ti fynd i fanna, gael dy ôl i dalen 5, rhaid o'n bod rwy'n sio codi beth o fanna. Be, o dalen ni, wedi cyrraedd fanna? Ie, dwi'n cael eich ôl ni de. Dalen 5 a 6, dalen 7, oce, 23, Betws Carbon. Iawn i dod, Edgar. Reit, iawn i wan. Ia, mae'n deud efo, mae hefyn, y gwyn gyntaf mae hefyn 21 o mae hynna'n rybys, mae'n 10 mlynedd cyn hynny. A da ni weld yn mynd i'n unlla fo hwnnw, mae boi mae'n ei fel fyny fo. Mae pobl yn cwyno, mae'n ddŵr yn y lôn a falle bod nhw'n gwneud i fi amdano fo gan y blaen. A mae'n rhaid dros yw asiant wan, a dwi'n gwybod sydd asiant y siarad yn y boi eb sôn am neb arall. Mae'n amser i... Ni yn y broses o sefydlu cyfarfod safle gyda'r asiant a un o'r perchnogion y safle i gallu trafod sut i mynd o'r safle ymlaen a gwella y safle yn yr byr dymor ac yn yr byr dymor hefyd. Ie, mae bob lwc efo hynna, ond dwi'n gwybod i byd o honno. Mae'n amser ni ddechrau sôn am gwrt wrth o wneud hynny. Iawn, diolch yn fawr. Ie, mae'n e-bosib, a mae'n rhybudd terfynol y does fan hyn. Rhaid i'r cais oedd i fewn, o fewn mis dweder. Gwrthod. Iawn, diolch yn fawr, sydd ar y 8. Sori 9. Fewn. Dylwyn efo law i fyny fan yma. Dylwyn, oce. Diolch yn fawr. Ar rhif 35 yn Cwmpe Machnol, cyflwr bler safle, ai hwnna ydy'r un lle mae yna fel trelar wedi barcio ar ochr y ffordd? Dwi'n siŵr o'r safle yna. O, reit, so, fedra i holi eto. Ond dyma dweud fan hyn, nid ystyrir ei fod yn fuddiol rhoi ysbwysau, a mae'r ffeil di cau. Yndi, dyna pam o'n i môl na newydd ddod i fewn. Mae rai bod o'n wahanol, a gwyn newydd ddod i fewn yno fel dwi'n dal. O'n i'n eitha diweddar, dwi'n cymryd, mae'n deud mawr 2023, felly mae'r gwyn i ddod fewn, mae rhywun wedi cael golwg arno fo, di cyrraedd y casged, diolch yn ddigon diolch yn ddigon bler i ni gymryd. Wel ia, dyna be ni'n ofyn, ai hwnna, dyna pam ni'n gofyn, ai hwnna di'r un lle oedd y trelar wedi barcio ar ochr ffordd.
Dwi'n siŵr am na hwn di'r safle efo'r trailer de. Yn teras di hwn. So yn y rhes o teras di'r safle yma. Mae wahanol un yn di, oes? Yndi. Na ni, iawn. Iawn, Dilwyn? Ia, iawn, diolch. Diolch yn fawr. Mae Ifor efo law i fyny fan yma. Ifor? Eitem 37 yn Rhywle Sefylas yn Srefryw. Ydy hwn yn A neu be ydi o? Dwi'n siŵr be ydi o. Dwi'n byw neu dwi'n ailgartre? Be dwi'n deall ailgartre. Ailgartre ydi o? Ie. So mae hwn wedi bod i fewn ys mis Chwerfor. Ie. Yn y pwyntiau ystyried pa mor fuddiol i'w parhau ar achos. Be dwi'n deall mae'r chanol wedi bod nôl ymlaen i trio gwella y safle. Felly dyn ni'n gweld nawr os mae'n fuddiol i cymeryd i ymhellach neu os mae'n... Ie. Fydd rhywbeth yn dod i ni mis nesa? Ie. Diolch. Diolch fawr. Iawn Ifor, diolch fawr. Rhif 10. I've got a query for page 10, please, Chair. Iawn, Lewis, okay. Item 39, two sheds being used as holiday accommodation. Blimey. And there's no update. Any update on that one? Ar rif, diolch. Di hwn ddim yn un dwi wedi bod yn delio efo, ond mi allai edrych fewn iddo fe byn yr cyfarfod nesa i weld be di'r diweddariad. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall rydyn 10? Un pwynt ar hwn, eto dwi wedi deud hyn o blaen, mae'n dweud fi bod o ddim, ond mae yna fwy o dor rheola yn Aberdyfi nag yn un arall yn Gwynedd, swn i. Ie, mae hwnna'n dweud go greg. Definitely. Yn Gwynedd hefyd, Edgar. 700 o achosion di bod, mae lawr y treffedwa. Ond yn y parc mae yna fwy o Aberdyfi, dwi wedi deud hyn o blaen rhyw flynedd nôl. Dwi'n ni'n pam. Iawn. Iawn, sylw fan'na. Rhif 11. 10. Ewn y meil chlos y gwaliar 52 fan hyn. Ystyried pa mor fuddiol i'w parhau ar achos. Be di ystyr hwnna? Wnaethon ni ymweliad safle gyda'r perchanog i gweld be oedd y problem a o'r sgen i ddim yn manylion ymlaen i'r hyn o bryd, ond o beth yn deall mae'r dim reolaeth di bodoli yna, felly dyn ni'n gweld be'n union ydy'r problem a os mae'n fuddiol cymeryd y llais ymlaen ymhellach gyda'r sesiolaeth sy'n gennym. Ond bydd na diweddariad pellach ar hwnna erbyn yr pwyllgor nesaf hefyd. Diolch yn fawr iawn am hynna. Dalen 13. Hang on, Chair. Dwi'n law i fyny. Louise, Yeah, sorry, Chair. You're going faster than a little checkout person. 49 on page 12. I do remember this dumping of mattresses and carpets. It was quite a large flight, wasn't it? It says the September 23 to provide time for the defendant to raise funds. Do we have any indication as to whether they're ready to clear the site or has the site been cleared? Dwi'n deall na Jane sy'n delio efo yr achos yma, felly genna fi ddim diweddariad ar hwnna, ond eto allan ni darparu hynna neu allan ni. Mae o'n deud o'n hyn, mae'r ddedfryd wedi gohirio tan y cyntaf. Okay, thank you. Eleni, dydi. Mwyn o'r amser i ffynnu godi arian i glirio'r safle. Dwi'n cymryd bod y safle'n dal fel mae'n fler, de. Meryl? Yr unig un dwi'n bynnu am di garag frech. Lle da ni ar hwnnw rwan? Rhif 50, ia? Ia, sori, rhif 50.
Sori, ni'n meddwl fi ar mute. Ie, na, does na ddim diweddariad eto, sori. Ie, nallai bwysio mlaen fo hwnna erbyn y cyfarfod nesaf. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Tudalen 13. 14. Sori. Mae'r Dilwyn wedi cael ei law. Dilwyn? Sori. Dis meddyg ym Mhenachno di creu mynedfa newydd yn fan'na. Dim diweddariad bach. Mae yna campfan fel tai wedi'w barcio tu fewn i fan'na wan. Mae nhw'n deud I mi na di torri lawr fan'na fo, ond ym modd bydd o'n beth fydd isio edrych arno fo i'r dyfodol i'r ffyrdd gwsio neu ffydd. Dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn, mi dda'r perchenog gytuno a'i bo crybwyll, os dwi'n cofio'n iawn, David, nawr sy'n ddim ceir yna, dim byd felly mynd fewn I fan'na, na'r pwrpas oedd I lenwi'r tan coel, ia? Dwi'n iawn yn deud hynny. Be maen nhw wedi ddeud, na chyson nhw ddim byd mewn de a gwyn I gadarnhau hynny, a dwi wedi dal allan na dyna be ar ein nhw awgrymu, ac na dyna fel yma fo, a bydd na disgwyl o yna, faso na ddim cerbyda o'r fath yn bod I fewn I fan'na. Dwi'n iawn yn iawn, dwi'n meddwl bod o'n beth nawn ni gadw llygad ar hi, David? Ie, iawn. Diolch yn fawr. Sa rwy'n arall yn dalen 13? 14? Mae Anwen efo llaw I fyny fama. Anwen. Iawn, rhif 56, 3 Glyndŵr, Bryn Crug. Mae hwn o'n blaen nes Mehefin 2017. Dwi'n gwybod beth yw'r diweddariad. Eto, dwi'n gweld bod wedi cael ei osod ar rhestr blaenoriaeth grŵp rheoli eiddo gwag Cyngor Gwynedd, ond dwi'n gwybod mae'r lle yn dirywio o waith o ddydd I ddydd de. Mae pryderon mawr gyn Camdogion a bobl yn ardal Bryn Crug. Dwi'n meddwl, prif problem sgynnu fi o hwn, os dwi'n cofio'n iawn, ydy, da ni jyst yn mynd dod i'r perchenog, mae Jane di trio mynd yna I hun, I ddeu llythyrau drwy law i'r perchenog, da ni'n cael tystiolaeth ar wrach lle mae'r perchenog yn byw ac yn y blaen, ond ar hyn bryd, da ni jyst heb trac nhw awr, mae gen iawn. Os ffeindiau lle mae'n gweithio yn gysylltu â ffydd yn gwybod, i wneud ymoliadau. Os di hwn yn dderbyniol o gwbl, o dwi'n gwybod math o un ydy hi. Mae'n anwybyddu pethau meddwl dwi'n dod dan y carpad ond bethau mi ffwrdd. Iawn, June? Ie. Be di pen draw hyn, ysbryd peth, ac ar y grech neu beth yw'r perchenog man yn mewn ffryd. Ac mae'r Gwynedd yn siarad gweithredu hefyd, ar un peth sy'n ni'n meddwl yn Glandŵr fan hyn de. Be di pen draw hyn? Pwy yn y pen draw sydd iddo'n mynd I le ddifrifol iawn? A'i adran amgylchedd, iechyd amgylchedd ydy'r rhaid yn pen draw un sydd hefo pwera mwyaf I wneud rhywbeth efo nhw. Eich dymchwel y ffes bydd rhaid. Rhan cyflwr? Ie. Ie, sy'n gallu bod, mae o'n, ie, sy'n gallu bod un o'r ddwy gorff I fod yn onest. Mae'r pwynt lle mae adran, rhybydd adran 2-5 o fewn yn, mae'n gallu gweithio, ond dio ddim ar gyfer bob achos a dweud y gwir, a weithio dwi'n meddwl... Ac yn gwrthod wneud dim byd, neu beth I cael hyd I perchenog, efo gynnu nhw broblemau, bod nhw ddim yn mynd I eto. Sydd yn rhywbeth sydd yn digwydd normal, a da ni'n cael mewn amdanyn nhw, dio ddim o hyd yn rhywbeth da ni'n gallu gwneud rhywbeth amdan. Felly wrach mae'n fater ni fod yn bosib fwy cadarn, rei achosion hefyd. Da ni'n methu gwneud yn byd yma. So Carreg Brech, mi nathon ni wneud gwaith y blaen na nathon ni. Mae'n mynd ys blynyddoedd ydy. Talu rwy'n I wneud y gwaith. Dwi'n bod y charge hwn ar yr eiddo, os wedi ystod bod werthu, ond ie, mae'n gallu rygyn ymlaen. Iawn. Ie. Diolch yn fawr. Tudalen 15.
16. 17. A i fod efo lai yn ei fanna. Ie, jyst y sylw ola ar nanau. Eglurhad ar y sylw yna angen cyflwyno rhagor o fanylion i cadw cyn cyhoeddi unrhyw benderfyniad ynghylch â fydd gyllid. O ba bots dyn ni'n sbio o tynnu allan ohono fo? Be, i fynd y to? Ie, cronfa cadw ydy hwn. Mae gen nhw grantiau ar gael ar gyfer adeiladu rhesedig mewn peryg. Oedden nhw sydd ddim yn syndod, gath nhw gormod o geisiadau mewn ffordd, gath nhw bell dros y cyllid oedd gennyn nhw. Ond wedi deud hynna, da ni wedi bod mewn trafodaethau agos ar nhw ar nanau oherwydd arwyddocâd yr adeilad a cyflwr yr adeilad, a maen nhw eisiau helpu ni ar nanau ymwneud. Mae yna berthynas agos rhwng ni a cadw ar yr adeilad yma. Ond mae jyst eisiau dim bach mwy o fanylder, mae'r trafodaethau yn mynd yn ei flaen. Mae'n eitha cymhleth, ond mae'n argyfyngus hefyd oherwydd mae'r adeilad yn dirywio yn sydyn iawn. Mae'r plwm wedi cael ei ddwyn fel ydych chi'n gwybod. Oddi ar y to ac ers yna mae'r cyflwr wedi mynd lawr yn gyflym iawn. So da ni'n gwneud gyd fedrwn ni, ond mae'n sefyllfa sy'n mynd i gostio degau ar ddegau o filoedd felly yn waith i cadw yn y pen draw fydd o. Be dyn ni sôn yn wneud yma? I ail drio i gyd efo distia newydd, neu ni jyst yn sôn am roi'r catran dros i pen? Ie, rhywbeth dros dro fydd o. Sydd dal yn mynd i gostio miloedd. Mae'r pris am y scaffold i hyn yn rhywbeth brawychus. So, ie, gyd fyddwn ni'n gwneud ydy jyst stopio gollwng tŵr. Efo hynna, Jonathan, fydd y parc yn cael adaliad o'r gost fydd wedi cael. Mae'r un fath o beth a gwesti Dewi Sant. Ynddi, yr un y gwyddor fydd o. Felly mi fyddwn ni yn rhaid charge ar y safle. Sydd da ni wedi gwario hyn a hyn yn gwarchod yr adeilad. Felly, cyn i unrhyw waith adnewyddu'r adeilad gychwyn, mae rhaid gael yr adaliad. Ond da wedi fyny lle ar ei ffio sy'n mynd gweithio. Mae'r eiddo'n cael ei werthu yn y sarad daliad. Os prydys yna, prydych chi'n gwareithio yr eiddo, ond mae'n dibynnu o'r swrs os oes yna charge arall ar yr eiddo, lle da ni pa mlynoriaeth da ni'n gael. A ddiwedd y dydd, da ni'n trio achub adeilad sydd am berig o'na. A mae'n cadw yna golwg hefyd. Ydy hynny'n cynnwys amser y swyddogion hefyd? Ynddi. Mae'n gallu. Iawn. Diolch fawr, Igor. Diolch fawr. Staren 18. 19. I've got one for 19, please, Chair. Louise. Top of the page, number 70. T. Gwyn Llwngwrel. Yeah. It's 5 years. Is there any update on that at all? It's quite a large building. Dwi ddim yn gwybod beth sydd wedi gwneud o'n Alice, ti'n gwybod rhywbeth am hwn? Na, dwi'n yn gwybod dim am hwn. Eto, na i edrych mewn iddo fe erbyn y cyfarfod nesaf. Diolch. Iawn. Naw. A dyna ni. Wedyn, dyn ni'n dŵan i'r cytundebau adran 106 gwybodaeth. Gai ofyn rhywbeth ar hyn, Cadeirydd? Iawn. Mae hwn, mae'r un tir pen y bryn, pen morfa, a dwi'n meddwl bod cyngor Dolben mae'n hefyd eisiau mwy o bodaeth am hyn. Mae mater 106 mae'n reit gymlath yn di. Ydy o'n bosib i ni, aelodau, cael hyfforddiant ar ôl ryw dro? Dwi wedi hen arfer o 106 trosi adeilad ffarm yn letu. Dwi wedi hen arfer, ond mae hwn yn mwy cymlath o lawer yn deg, os mae eisiau talu 56. Ia, a 56 y cant yma. Ia. Dwi'n bosib i ni cael hyfforddiant ar hyn ryw dro, chos dwi'n gwybod hi'n hanodd i ddallt yn iawn lly. Bys ni'n gallu, ar
be'n union sy'ch chi eisiau'r hyfforddiant ar, sori? Wel, 106 yn gyffredinol, mae gennym ni 106 ystod rwy'n yn trosi adeilad ffarm yn letu gwyliau efo arall gyfeirio. Ydy hen afar efo 106 yna. Mae hwn yn 106 i gael rwy'n sef o tŷ yn barod yn adeiladu tŷ fforddiadwy mewn pentre bychan ac mae gorfod talu 56% i mewn. Ia. Os gael dod i mewn, dwi'n meddwl bod chi'n chwilio am hyfforddiant ar gytundeb 106 i hyn. Ia. Da chi'n chwilio amdano pa threshold sydd yn mynd i cynnwys. Chwilio chi fi, da chi'n eisiau hyfforddiant ar y gytundeb 106 i hyn. Oes, ar y disgawnt ma. Y polisi cynllunio sydd yn bwydo mewn i'r cytundeb 106, dwi'n meddwl bod chi'n meddwl. Na, hapus i wneud yna. Dwi'n meddwl sy'n chi'n gwestiynau, da chi eisiau ateb bwan ar hynny. A dwi'n meddwl bod o rhwng i dwrna fo a parc ar hyn o bryd, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod bod cyngor Dolbyn mae'n un ei wedi neu ar fi'n sgwennu llythyr mewn i holi mwy hefyd. Amdan y broses yn gyffredinol ynddo. Iawn, dim problem. Mae'n rhaid yn hynny. Diolch. Os gael fatha rhan o gweithio'r aelodau? Ia. Ie, hapus i hynny. Os am edrych bod yn sesiwn o hyfforddiant yn dilyn y Pwyllgor Cynllunio, Fysa. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n gwestiwn arall ar cytundebau 106 yma? Os nad oes, mewn i drosodd i ceisiadau na phenderfynwyd arnynt ers 2 wythnos ar 10 a mwy, gwybodaeth. Rwy'n gwestiwn, tudalen 162. O'r amryw beth yna, does disgwyl cynllunio diwygiedig, disgwyl arolwg slymo, disgwyl gwybodaeth ecolegol. 163, disgwyl manylion gan yr asiant. Dros yr udalen, disgwyl ymateb ecolegol eto gael ymgynghori ac yn y blaen. 165, yw gwestiwn gerwyn i fanna. Wedyn, o'r un blaen, wedyn i ceisiadau wedi eu caniatáu. Mae hwnna wedyn ar y gwybodaeth. Yw gwestiwn gerwyn? Dalen 160. 169. 170. 171. Bydd yn dod i 172. 73 wedi'n ceisiadau wedi'w gwrthod. Gwestiwn o fanna. 174. 175. Ac 176. Ac os yw gwestiwn gen rywun neu sylw, dyna ni. Diolch yn fawr iawn i bawb. Dyna ni wedi gorffen. Naomi, da wedi gorffen do. Oce, diolch yn iawn i chi. Hwyl fawr.